Ja järgmine ettekandja on paaris ettekanne minu enda kolleegidelt Tallinna Ülikoolist. Ma ei tea, kuidas te olete oma ettekande üles ehitanud, aga ma tutvustan teid mõlemaid. Marina Kurvits, kulis alustas haridusvaldkonnast ja lõpetas IT-valdkonnaga, siis Marina alustas matemaatikast ja on jõudnud välja IT-ni. Ta on praegu Tallinna Ülikoolis infoühiskonna tehnoloogiate doktorõppekavast doktorõppes. Ja tema doktoritöö teemaks on üks ühele arvutikasutuse pedagoogilised stsenaariumid VOSK kontekstis. Nii. Ja kohe ma räägin ka Jürist. Jüri on samuti Tallinna pedagoogika ülikooli kasvandik, matemaatika lõpetanud. Ja kui lugeda üles tema praeguseid ameteid, siis ma olen täiesti kindel, et midagi jääb üles lugemata. Ta on praegu õppejõud nii Tallinna Ülikoolis kui Tehnikaülikoolis. Lisaks on ta Tallinna Ülikoolis haridusinnovatsiooni keskuses. Üks moment. Õpetajakoolituse õppekava arendusjuht. Lisaks on ta Helsingi Ülikoolis doktorant. Noh, ja midagi kindlasti veel. Nii et palun. Aha, okei, okay. Aga teises suuremaks. Tohib, ma teen pildi teist. I did before. Ma panen Facebooki, et te teaksite. Okei, okay, kas on meie esitlus juba? Eks siin on kuulda, jah. Tegelikult enne oli nii huvitavad küsimused, et tahaks kohe vastata. Jah, tahaks kohe jätkata need asjadega. Aga me peame vist ikkagi oma asjaga algul siin ära okay. Rääkima. Siis tere. Tere, ja minu poolt. See on meie pealkiri ja siis lähme kohe edasi. Me tuleme selle pealkiri juurde täna vist mõned korrad tagasi ka veel. Ja et võite seda lugeda, te võib tunduda, et midagi on siin puudu ja kindlasti on. Ja meie tegelikult eesmärk mingis mõttes ongi see puudus siin kõrvaldada. Peeter tegi väga hea sissejuhatuse. Me Marinaga tõesti oleme Tallinna Ülikoolist ja võib-olla siia veel juurde räägiks veel selle, et nii mina kui Marina tõesti oleme matemaatika õpetaja diplomi saanud kunagi väga-väga ammu. Et meil on väga sarane taust temaga ja ma võiksin veel lisada seda, et mul õnnestus 12 õnnelikku aastat olla õpetaja koolis. Ja nüüd on see on praegu hetkel teine aasta, kui ma koolis ei anna matemaatika tunde. No see põhjus on selge, lihtsalt enam ei mahtunud need tunnid minu graafikusse, mitte mingil moel. Ja tegelikult Marina ju töötas ka meil koolis ju väga pikalt ju. Jah, mina töötasin koolis mitu aastat tagasi, kui haridustehnoloog ja arvutiõpetuse õpetaja. Aga hetkel ma tõesti olen Tallinna Ülikooli informaatika instituudi doktorant ja viimasele ajal me päris palju töötame Jüriga ka õpetajatega, viime läbi erinevaid koolitusi nii Tallinna Ülikoolis kui ka töötame eraldi koolidega. Ja meie kohta te saate tegelikult leida informatsiooni Google Plus keskkonnast või Facebooki lehel. Ja mina olen kus juures aktiivne blogger ka. Ja ma kirjutan vene keeles, eesti keeles ja inglise keeles. Eks siis internetist te leiate info meie kohta? Ja siis võib-olla oleski väga tähtis see info veel, et me väga palju töötame õpetajatega. Et tuleks lihtsam aru saada, millest me räägime võib-olla ja mis kogemus meil on. Ma arvan, et nüüd viimase, ütleme selle kevade jooksul, teeme veebruar, märts, aprill ja nüüd. Ma arvan, et meil oli vist ainult kaks, no maksimum kolm nädalat, kus meil ei olnud mingit koolitust või koostööd õpetajatega. Et me teeme tõesti tihedalt koostööd õpetajatega ja kogu meie tänane ettekanne tegelikult toetub sellele tulemustele. Nii et nagu ma ütlesin enne, meie eesmärk tõesti on lõpus selles lauses midagi muuta ja eks me siis vaatame, kui kaugel me jõuame ja mida me selles lauses peaksime muutma. Ja me ei räägime täna muutustest. Kindlasti, kindlasti loomulikult, jah. Muutust, põhimõtteliselt kogu jutt ongi muutustest, on ju. Ja meil on kaks valikud seoses muutustega, aga millised need on? Jällegi, see on meil eel viimasel slaidil. Ma olen nagu hea reklaami tegi, on ju. Okei. Tegelikult me võib-olla tõesti alustaksime tegelikult hoopiski küsimusega. Püüdki ise mõelda,
et mida kool on teile õpetanud? Mida on kool teile õpetanud? Lihtsalt mõelda 3-4-5 sekundit. Ja öelge meile. Te võite välja kõrjuda, aga noh. Jah, te võite välja kõrjuda teisti. Jah. No, mida? Mida on kool teile õpetanud? Teile õpetas, teie arvates, mida? Te kõik käisite koolis ju loodetavasti. Õppida, okei. Distsipliini. Jaa, väga hea, veel. Suhtlemist. Ah, ja raiske. Spikerdamist, väga hea, jah. Tegelikult see väga aktuaalne probleem tänapäeval on, jah. Ja... Aga tegelikult nüüd võib-olla mõtleksime järgmise küsimusele peale. Mida võiks kool meile õpetada, meie lastele? Meil üks laps käib juba koolis, teine loodetavasti läheb 2 aasta pärast kooli. Kui kool, no mine tea, me elame väga kiiresti muutuvas maailmas ja visionäärid ja need, kes teevad foresighte, nad ennustavad, et kool sellisel kujul muutub, juba on muutumas ebahuvitavaks ja ebavajalikuks isegi mingis mõttes. Et me ei teagi, kas meie lapsed lähevad 5-10 aasta pärast kooli, jah? Äkki saab elus hakkama ilma koolita. Aga see on selline lugu juba, mis võib-olla sellest võiks võib-olla lõpupoole rääkida. Aga tegelikult tõesti, mida võiks kool õpetada lastele? Kellel on lapsed? No, on. Mul on 2. Okei. Ja, kellel käivad koolis või lähevad kooli? Ja. Aha, okei. Ja võt nüüd mõtleme, kui lapse vanemad. Võt kui laps on, meie laps läheb kooli. Mida meie lapse vanema tahaksime, et kool neil õpetaks. Neil õpetaks. Jah. Võt mida? Elus hakkama saama. Jaa, kindlasti. Väga tähtis, jah. Mida veel? Väga hea. Väga õige. Ja vastutus oma tegude eest. Kindlasti. Me oleme Marinaga seda asja arutanud vist viimased 15 aastat, no nii palju, kui me abielus oleme. Ja veel üks asi, mida me alati oleme nagu välja toonud, et vähemalt ühe võõrkeele oskuse ka. Et kui me ikkagi lõpetame kooli, et võiks vähemalt ühte võõrkeelt ka osata. Mm-hmm. Et me võime enda puhul öelda, et meil see veel ei õnnestunud, kui me lõpetasime kooli. Ja kindlasti, mida lisaks veel, et meie laps oleks nii vaimselt, kui ka füüsiliselt terve peale kooli lõpetamist. Mm-hmm. Et mitte keegi ei karjuks tema peal näiteks koolis. Ja, just. Mm-hmm. Ja? On see midagi veel lisada? Ja nüüd lihtsalt mõtleme, kas kool... Annab seda kõike, mida teie ütlesite, mida meie ütlesime. Ja. Lihtsalt mõtleme. Mis koolis toimub tegelikult? Selline isegi ei hakka vastama, see on hea küsimus. Ja see on lihtsalt küsimus teile, jah? Kas ikka on see niimoodi või ole? Mm-hmm. Ja nüüd tegelikult juba neid põhjusi on piisavalt selleks, et meie alustaksime koolis midagi muuta ja tegelikult ülikoolides ka. Aga me jätkame nende miksidega. Miksidega edasi veel, jah? Ja mõtleme veel. Aha, kas läheb see video? Ma loodan, et läheb. Ma näitan teile seda videot praegu, meie näitame. Jah, meie näitame igal kuul seda videot. Seda net peaks olema ikkagi. Eks ma olen automaatselt teetöö võrgus. Vaadake seda videot. Ja püüdke fantaseerida, mis meid ootab 3 aasta pärast, 5-7 aasta pärast. Tuletage meelde kõik kodused tööd, mis nendes saab, kontrolltöödest, spikerdamisest. Te kujutage ette, millised on vahendid lastel käes 5 aasta pärast. Praegu on see lihtsalt üks app, mis töötab. Me oleme seda katsetanud nii õpetajatega kui ise. See ei ole tulevik, jah. See on juba olevik. See juba on olemas. Jaa, see on juba olemas. Mm-hmm. Aga just samad asjad tekivad ju ka teistes ainetes. Keemias, füüsikas näiteks. Või see sama inglise keel. Mm-hmm. Marina just näitas mulle, et kuidas ta vahest tõlgib tekste. Võtab mobiili, hopp, ja mobiil tõlgib ta selle tekste ära, mis ta selle ekraani peal on. Ja ta ise skännib. Sa lihtsalt võtad, on nutis seadna, võtad, ma ei tea, inglise keelse, eesti keelse, vene keelse vahet pole teksti. Ta skännib ja siin kohe ekraani peal sa näed tõlge. See isegi pead trükkima või häeliga midagi sisestama. Kohe sa näed, võt nii nagu on. See on selline laendatud reaalsus selline. Kui see nutimaailm nii kiiresti areneb, et me ei kujuta ette tegelikult, millised vahendid on lastel varsti taskus või silmas 5 aasta pärast tegelikult. Me ei kujuta ette seda.
Ja samas need lapsed tegelikult sünnivad juba selle tehnoloogiaga. Ja. Nende jaoks on see loomulik. Meie jaoks võib-olla on veidi võõras, et sa ei oska võib-olla seal liite kahte harliku murdu. Aga nendel on olemas see aparaat, mis leiab selle vastuse talle. Ja mida me teeme sellised lapsega? Kelle jaoks on see loomulik? Mul näiteks 5-aastane laps kodus, YouTube'is, ta ei oska veel kirjutada mingil põhjustel, ma ei tea. See vanem laps kuidagi õppis kiiremini lugema ja kirjutama, aga väiksem näiteks, kuidas ta YouTube'is valib endale videosid? Ta ütleb häälega. Yeah. Luntik. Või Maša ja Midvet, mis seal on. Seal on yeah. Ja siis vaatab neid häälega. Vanem laps, kui tahab midagi ära õppida, näiteks mängib mingit keerulist mängu meil Xboxiks ja ta ei suuda seda mingit etappi läbida või ta tahab teha midagi väga huvitavalt nendest kummidest, on ju. Mida ta teeb? Ta ei küsi minu käest ju. Ta ei küsi õpetaja käest. Ta läheb veebi YouTube'is ja kirjutab, kuidas see käib. Kuidas too käib? Tegelikult praegusel hetkel, Marina rääkis kunagi mulle väga huvitav jutu, et on ole, et kas sa kohtusid inimesega või sa, ma ei tea, Facebookis temaga suhtlesid, igas inimene õppis minu mõelest kodutehnika remontimist. Ta vist läks algul õppima seda asja. Aga siis ta sai kiiresti aru, et see õppimine võtab väga palju aega ja ta päris ei saa seda, mis ta tahab. Ja hakkas seda kodutehnika remontimust õppima, nii nagu minu laps õppib, YouTube'i kaudu. YouTube'ist. Ja siis mitte keegi uskunud, et seda on võimalik teha, aga on. Ja me elamegi sellises maailmas ja see maailm areneb väga kiiresti ja meil on väga raske ette kujutada, mis sellest saab ja mis meil ees ootab. Ja tegelikult need õppevideod, mida meie tütred vaatavad, filmivad ise lapsed. Ise lapsed filmivad ja avaldavad, mitte täiskasvanud inimesed. Järgmine pild. Selle pildi me leidsime Facebooki lehel. All oli kirjas. Kui mina käisin 3. klassis, minu klassi õpetaja ütles mulle, ära vaata aknast välja, kui sa kasvad suureks, keegi hakkas sulle maksma selle eest. Ja siin ma tahaks öelda, seda lisada, et me ei tea, mis meie lapsi ootab. Minu laps on praegu, üks laps on 4. klassis, teine on veel lastajas. Ma ei kujuta ette, kui üks esimene teine jõuavad tööturule mingi hetk kunagi, 10 aasta pärast. Et mis neid ees ootab? Et milliseid teadmisi oskusi nad peavad omama selleks, et edukas olla ja hakkama saada endaga. Meil on praegu, me elame väga raskel ajal tegelikult. Ja me ei saa ignoreerida seda. Ja. Siin kui lugeda huvitavaid visionääride jutte ja neid, kes koostavad need foresighte, siis näiteks selline amet nagu lektor pidi umbes 5 aasta pärast kaduma. Aga me oleme mõlemad siin lektorid, on ju. No peaaegu. Ja. Taksojuht pidi kaduma ja nii edasi. Tegelikult me ei kujuta ette, mis me teie ootab. Ja see, kuidas me töötame lastega, kas lasteaias, koolis või ülikoolis, või kuidas me töötame tegelikult, ütleme, firma juhina oma alluvatega, see ei saa jätkuda nii, nagu me praegu teeme seda. See peab muutuma. Ja asja mõte ongi selles, et kui me töötame lastega ükskõik mis tasandil, meil on väga raske ette kujutada, mis neist saab, aga me kindlasti teame, millised oskused nad peavad omandama, kui nad lõpetavad kooli ja jätkavad pärast oma õpingud ülikoolis. See on loomulikult kriitiline mõtlemine, probleemide lahendamine ja nii edasi. Aga lihtsalt, kui meil on selline pilt tunnis ja loengus, siis tea, kuidas me toetame nende oskuste... Ma tea, kas sa saavad siit lugeda seda? Kuidas? Siin on tekst, et juhu, kas sa magad, on ju? Kas te ei, näete? Ei, ma leidsin mugav asendi teadmiste omandamiseks, vastuvitmiseks. Et siin tekibki küsimus tegelikult, ja, et kuidas neid oskusi, nagu, neid oskusi arendada õpilases. Et kuidas me peame töötama õpilastega? Ma väga tihti kuulen oma kolleegide käest, sõprade, tuttavate käest, eriti, kes õpetavad gümnaasiumis. Ülikoolis ka sama lugu on tegelikult. Et õpilased või siis lapsed, ütleme üldiselt, on passiivsed, nad ei ole motiveeritud. Sina palutad vaadata videot kodus, tema ei vaata videot, tuleb sul tundi, mis seal vahet on. Kas sa palutad vaadata tunnis, kui sa palutad eelnevalt vaadata videot kodus ümberpöördud klassiruumi puhul, või sa palutad loengus kaasa mõelda. Efekt on sama, ta ei tee esimesega teist. No teise puhul sul tekib illusioon, et sina ei olid tahvli, et sa rääkisid ilust ära pooldist tundi oma jutu. No juhu, see jõudis kõigile kohale. Ei, sama sugune lugu on see.
Ja, ja tegelikult me peaksime mõtlema, miks meie lapsed muutuvad passiivseteks. Miks neil kaob motivatsioon? Et põhjus on kindlasti palju, aga te tujutage ette, kuidas on meil organiseeritud õppetöö klassiruumis, näiteks koolis, juba alt klassidest saadik. Siin kõlas väga tähtis sõna, distsipliin. Me õpetame distsipliini algklassides alates. Ma ei tea, kas Inglismaa on sama probleem. Peter, ma ei tea, kuulab mind, ei kuule. Või see jõuab tal veidi hiljem, see info. Et ma ei tea, meil on väga suured küsimused seoses sellega, et mis toimub klassiruumis. Et tegelikult terve algklassid me... Okei, okay, you have answer. Okei. Okay. No problem, Peter. Nii, et me saime vastuse Peteri käest väikse viivitusega, võibolla see kommunikeerimise probleem. Et sama probleem on, passiivsus. Ja pärast loomulikult algul me palume neil istuda korralikult, mitte segada õpetajad, õpetaja õpetab neid. Ja siis järsku 9. lõpuks või 10. alguseks me saame teada, et tegelikult õppis selle selgeks, ühe aines asja. Olla distsiplineeritud tegelikult ja kuulata õpetajad. Ja kui õpetaja küsib, esitab küsimuse või palub, et... Vaat see x plus y on 7, aga kui panen x, y, kas on a plus b, mis siis saab? No eks sa peab meile ütlema, mis sa saab. Sinu ülesanne on meile õpetada seda asja, mitte meie peame olema aktiivsed mingi asjad avastajad. Et tegelikult väga palju peitub selle taga, kuidas me seda oleme üles ehitanud seda õpetamist koolis tegelikult. On see midagi lisada huvitavad? Ei, ei. Okei. Okay. Sa räägisid juba päris piisavalt palju. Veel üks, miks on ja? Meie õpetajad on väga keskendunud aine sisul. See on nende põhiline probleem. Et meie jaoks, näete, siin võib võitad lugeda teksti, arvu B nimetatakse funktsiooni piirväetuseks punktis A, kui ja nii edasi. No, ma olen seda teksti esimest korda nägin, seda teksti aastal 96 esimesel kursusel. Et meie jaoks aine sisu, ka matemaatika. Tegelikult, kui ma õpetan ka matemaatilise analüüsi või ütleme kõrgemat matemaatikat, ma alati mõtlen seda, et tegelikult, mida ma tahan lastele õpetada. Ma ei taha teile õpetada ainult ju tuletise leidmist või intervalli leidmist. Ma tahan teile õpetada hoopis midagi muud. Näiteks kaks päeva tagasi see loengus siin samas kõrval, ma rääksin lastele, et ärge kirjutage tahvli peal seda, mida ma kirjutan teile, olen praegu kirjutan teile. Teie peamine eesmärk on minuga nagu suhelda, kas või vaimselt. Ma ju seal tahvli eest tegelikult mängin rolli. Ma esitan küsimusi, ma mõtlen seal, hoian peast kinni, kõnin ühest nurka teise. Ja teie, aga lapsed väga tihti, tudengid, fokuseerivad ainult sellel, mis on tahvli peal. Nad üldse vaata, mida ma seal tahvli eest teen. Tegelikult nad et see ongi see, et noh, see traditsioonilise koosi probleem, et ma olen ainult sellele fokuseeritud, mis toimub tahvli peal ja see, mis toimub seal taga ja mida õpetaja teeb, see ei ole nii tähtis. Aga tegelikult see, mida ma tahvli eest teen, kuidas ma püstan küsimusi, kuidas ma hakkan need ise lahendama, kuidas ma nendega püüan siis seda diskussiooni tekitada. See on kõige tähtsam. Ma õpetan nendele, kuidas infot leida, kuidas seda infot kriitiliselt hinnata, mis sellest infost saab üldse, kuidas ma lahendan probleemi, kuidas aitab lahendada minu probleemi. See on mu tähtis. See, et lõpuks nad saavad teada, kuidas tekis see võrrand, ja kuidas saab seda mingit polaarkoordinaatidega leida või mingisugust integraali. See on vahest minu jaoks isegi täisejärguline. See niimoodi unustab ära selle juba. Aga see mudel, mida ma seal ees nagu näitan endale, see kuidas ma mõtlen, see kuidas ma otsin infot. Ma väga tihti loengu ajal küsin midagi ja siis näitan teile nendele. Oh, aga proovin, vaatame veebist, kuidas see on see? Kus kohas info on? Mis ma selle infoga teen? Siis ma uurin seda ja siis näitan nendele, kuidas see asi käib. Ma modelleerin seda no, tegevust, mida ma tegelikult tahaksin nende käest. Ja. Ma ei taha nende käest eksamil kuulda lihtsalt pähe õpitud lauseid. See sama lause, mis siin on. Ja. Et minu jaoks on see aine sisu vahend tegelikult. Selleks, et saavutada tulemusi ja see ei ole oluline tegelikult, kui palju me suudame meeles hoida informatsiooni. On oluline see, kuidas me suudame kiiresti leida informatsiooni ja hinnata selle informatsiooni, kui õige see informatsioon on, kui korrektne ta on. Ja see, jah, see pilt tegelikult räägib sellest, et mõtetus tegelikult pähe õppimisest. Jah, ja, no, mis toimub meil kooli matemaatikas näiteks? No, see on mu hingele kõige lähedasem teema. Mul tehti tekib tunne, et me tegelikult koolis matemaatikaga ei tegeleme. Et me tegeleme teatud, ma ei tea, definitsioonide hulgaga ja reeglite algoritmide
pähe õppimisega tegelikult. Mm-hmm. Et tegelikult matemaatikaga me ei tegelegi ausalt öeldes koolis. No, ja siin ellegi oli kaks või kolm tagasi, ma väga palju räägin tudengitega niisama juttu ka nii-öelda, nii, teatud eesmärkidel. Kui ma ütlesin paar või kolm tagasi oma tudengitele, et kui näiteks sina ja sina tulete minu juurde ja tahate öelda, et mina tahan teiega koostööd teha või tahan teie sõber olla. Ja siis üks ütleb mulle, et ta on jube hea tuletiste leidja. Aga teine ütleb, et noh, ma ei ole nii hea tuletiste leidja, aga ma väga hästi tean, mis asi on tuletis. Väga hästi sisuliselt on aru, mis on tuletis. Siis ma ütlesin, loomulikult ma valin selle teise. No mis siis, et tema oskused on veidi, ütleme, tuletis leidmises veidi kehvemad. Aga see esimene oli prof lihtsalt, üks kõik kui keerulise ei anna, ütleme, 7 liitfunktsiooni seal sees, teine teise sees. Et noh, et see on asja mõte. Aga väga tihti ülikoolides, ka koolides näiteks, arvatakse, et kui tudeng oskab leida matemaatikas midagi, noh, näiteks tõesti tuletise integraale, siis ongi hea matemaatik. Ja lapsed samamoodi ise arvavad, et kui nad oskavad tehniliselt läbi viia väga keerulisi, ütleme niimoodi, ma tean, teisendusi ja muud asjad, et ongi matemaatikud. Aga tegelikult väga tihti nad leiavad integraale ja ei saa aru sisuliselt, et mis asi see integraal on. Et see on võib-olla, ma tean, ükskõik joonekaare pikkus või ükskõik, mis asi see võib olla tegelikult. No tegelikult, kuidas nad ette valmistavad eksamiteks? Täpselt sama. Kõige täksam on praktika. Ei, ülikoolis täpselt sama. Kõige täksam on praktika. Kõige täksam on see, et ma oskan lahendada. Aga teoori ma lihtsalt spikirdan. Ja ongi kõik. Nad kõik teevad niimoodi. Kui nüüd kõik kokku võtta, siis mis meil saab õpetajast, õppejõust või ma ei tea, kas või firma juhist? Kas ta saab olla teadmist edastaja meil praegu? Kui me võtame kokku kõik, mis me rääkisime praegu, alates nutiseadmetest, mis areneb väga kiiresti, need tuleb üha rohkem juurde, ja me ei jõua neid kõiki nutiseadmeid ära koolitada õpetajatele, sest ma täna õpetasin õpetajale Google Drive'i ühe interfeisiga, homme on ta see teine juba. Ja, aga kahe nädala pärast on juba kolmas versioon sellest. See on võimatu tegelikult. Ja meie õpetaja peab olema nii hea õppija, liider, visionäär, peab ise olema mudel laste jaoks, loomulikult, riskivõtja ja nii edasi. Ja ta ei saa olla enam teadmist edastaja. Ta on meil õppisituatsiooni konstrueerija. See inimene, kes aitab saavutada tulemusi. Okei, mis meil edasi? Aha. Ja võt nüüd me küsime teie käest, kolleegid, kas see oli täiesti uus informatsioon teie jaoks? Päeva on tõstki käe, kes juba teadis sellest? Või on kuulnud juba sellest midagi? Või on kuulnud, jah. Väga hea, me lootsime, et te niimoodi vastate. Me teadsime, et see tuleb niimoodi. Sest tegelikult me olime kindel, et kõik õpetajad, no peaaegu võib olla, ja õppejõud teavad sellest. Ja probleem seesneb... On kuulnud sellest, jah. Jah, seesneb mitte selles, et me ei tea, millised muutused toimuvad, vaid seesneb selles, et on väga raske rakendada neid oma õppeprotsessi. Ja meie jaanuaris viisime läbi... tagapere lossis haridustehnoloogide talvekooli ja tegelikult me esitasime täpselt sama küsimuse meie Eesti haridustehnoloogidele. Kokku oli kuskil 70 inimest. Ja, et miks meie lähenemine õpetamise veel peab muutuma? Ja te näete, et nad nimetasid põhimõtteliselt täpselt samad põhjused. Õppi on muutunud ja tehnoloogia, info kõikjalt kätte saada, õpetaja roll on muutunud, õppimine on muutunud, need samad teemad, mis me on. Ja. Tegelikult kõik õpetajad on sellest on kuulnud ja väga paljud on võtnud selle info omaseks, et jah, on muutunud tegelikult. Jah, me kõik teame sellest. Aga kui me vaatame nüüd need kaks pildi, kolleegid, vaadake. Ma arvan, et nende vahel on kuskil saada aastat kindlasti on. Kas sisuliselt, põhimõtteliselt midagi on muutunud? Mida arvate? See on mingi ekraan seal, näed, see on mingi ekraan. Aga sisuliselt vist no ei ja, ole. Siin on, ma arvan, et kriiditahvel, siin elekter, on ekraan. Ja elekter on olemas. Elekter, okei. Aga selles koostöös, õpilaste ja õpetaja vaheline koostöö. Täpselt sama ju. Tegelikult, jah. Ma enne, kui oli see esimene ettekanne väga huvitav, mulle tuli üks mõte pähe, et siin kaks päeva tagasi, jällegi siin kõrval ruumis, ühes auditooriumis, ma keset loengut, nagu mu tuli hopp mingi idee ja ma küsisin siin tudengite käest järgmist. Et huvitav, et miks teie, kui tulete mulle loengusse, lähete, istute sinna ülesse, no see on igavene suur auditooriumil. Miks te lähete sinna? Mille jaoks? Teil ei ole mugav seal ju. Ma ei rääkin seda sulle. Ei. See ei ole planeeritud ju.
Ja siis nemad umbes vaatas samamoodi mind umbes, vaatas nagu sinagi praegu silmadega. Ütles, et teil ei ole mugav seal ju. Milleks te tulite siia? Kas tulite Facebookis istuma? Mina muidu ei keela loengu ajal Facebookis istumist. Ja või mida te tulite tegema siia? Tegelikult see rühm oli väga väike, mingi 50 inimest. Ja see loengu voor, väga väike 50 inimest ainult. Ja mis teile, miks te istute? Vaadake, meil on seal tahvli pinda, no umbes sama palju, tahvli pinda seal. Tulge alla siia. Ütleme, lihtsalt surelike juurde on. Et miks te lähete sinna taevasse, istute seal, vaatate, kuidas mina seal tahvli võimlen. Tulge alla oma vihikutega, oma läpakatega või ükskõik millega, Facebookidega. Ja olge koos minuga siin. Et teemegi niimoodi loengud. Mina vehin tahvli juures, annan kriisi sulle, sina vehid edasi. Meil on ju tunduvalt lihtsam koostööd teha, kui need pingid ära kaotada üldse. Kas sa ei suuda poolteist tundi jalgade peal seista või? Mul oli esmaspäeval 9 loengud järjest, mitte 9 tundi loengud. 9 isegi minu jaoks oleks karm ühes päevas. 9 tundi loengud oli mul järjest 8 mingi kella 5. Ma seisan kogu aeg, ei ole midagi minuga juhtunud. Sa töötad? Sa oled aktiivne. Ma tahan, et nemad ka töötavad. Ja see oli nii suur šok nende jaoks, et kuidas. Ja ma kohe tahaks, et keegi viiks need pingid üldse välja sealt. Neid ei ole vaja tegelikult. Seiski sama minu juures. Ei ole vaja. Ja konspekteerida pole vaja, sest minu loengud on kõik juba veebis olemas. Kavalalt. Seal on tühikud sees. Siis gapid on sees. Et kui sa vaja midagi ise mõelda, näiteks mingi teoreemi tõestuse moment on olemas, aga lõpuni tegemata näiteks. Või on mingid lüngad ja siis me koos arutleme ja täidame neid. Et sa ei pea väga palju kirjutama. Põhiline on see, et sa pead diskuteerima minuga. Ja ma võin veel lisada siia, et mul on väga positiivne kogemus ka ümberpöörd klassiruumi kasutamisest ülikoolis. Ma hakkasin kasutama seda veel 2 aastat tagasi ja ma olen kasutanud seda tudengitega, auditooriumites, kus on tudengid arv üle 100. Panengi need rühmadesse töötama. Töötavadki mul 17 rühma. Ja ma olen väga rahul nende tulemustega. Ja nemad ka. Aga nii nagu me ütlesime, jah, et me kõik teame nendest muutustest, aga ikka midagi eriti ei toimi või kuidas ei... Jah, me oleme, nagu ütlesime enda ka, meil on väga palju neid koolitusõpetajatele. Üldjuhul nad on tegelikult väga motiveeritud ja tegelikult meil on väga positiivsed kogemused sellest koostööst õpetajatega. Tõesti on olnud meeldivad õpetajad ja tegelikult neil huvi on olemas, aga tegelikult see ei ole nii lihtne. See ei ole nii lihtne ja seal on väga palju segavaid faktoreid. Näiteks müüdid. Näiteks sellised müüdid. No meie nimetasime neid müüdideks. Kindlasti kõik haridustehnoloogide aktiivsed õpetajad on kuulnud nendest. Et näiteks kõige esimene, kui sa räägid sama ümberpööratud klassiruumis projekti õppest, ma ei tea, uurimuslik õppest, siis nad kohe küsivad või ütlevad, et ma ei ole kindel, et see uus meetod annab 100%-lise tulemusi. See on nii naljakas. Ja tegelikult ma kohe tahan küsida, kas hetkel teie meetodid tõesti annavad... Sa oled 100% või? Jah. Sina annad tahvli eest tõesti enda 100% ja sa teed suure töö ära. Ma täitsa saan aru sellest, et see ei ole lihtne üldse seda tahvli eest niimoodi õppilastega tööd teha. See on suur töö ja ma ise olen ka ju õpetaja olnud ja õppejõud ja nii edasi. Aga kas ta on tõesti 100%-line? Et siis peale seda nad ütlevad, et ma ei usu, et nad meetodid soobivad, et nad soobivad ainult motiveeritud õppelastele. Võt nüüd, kolleegid, kui need meetodid soobivad motiveeritud, no siis pange need tööle, las nad töötavad tunnis, iseseisvalt, rühmades, aga need, kes ei ole motiveeritud, võib töötagi nendega. Teil on aeg, et nendega tegeleda, see on ju nii mugav ja siis ei ole vaja peale tundi teha, kuidas see nimetatakse, konsultatsioon, jah? Koolis, ma unustasin sellest. Konsultatsiooni, ma ei kasutanud, ma ei tea, mis on konsultatsioon, ma pole ammu kasutanud konsultatsioone ei koolis ega ülikoolis. Ma räägi, et mõni tudeng vahest küsib semester alguses, aga mida on konsultatsioonid? Ma ütlen, ametlikud algas praegu ja lõpeb pooleteise tunni pärast. Ja siis on neljapäeval veel üks kord pooleteist tundi. Ja siis on järgmine nädal uuesti teisipäeval pooleteist tundi ja neljapäeval pooleteist tundi. Et 2 korda nädalas on konsultatsioonid. Ma loodan, et saite ideest aru. Okei, loomulikult siis te olete kokku puudunud sellega, et õpetajad ütlevad või õppejõud, et need tahvel arvutid, nutsid telefonid, nad ainult segavad, et nad on lihtsalt mängimiseks. Aga tegelikult need õpetajad, kes rakendavad õmõpet oma õppetööst, nad räägivad sellised, et õpilased kasutavad nutiseadmed ainult selleks, et
leida info ja koostada seal midagi koos. Nad ei hakka mängima, kui nendel ei ole igav. Nad ei hakka. Tegelikult just täna ma kuulsin meie naabri mehed vaidlised oma lapsega, et nad võtsid tema käest nutid telefoni ja ta läheb kooli ilma selleta. Ja loomulikult ta oli muures, aga nad võtsid sellepärast, et ta mängib tunnis. Noor, aktiivne poiss õpib kolmandas klassis, ta oli igav, ta mängib tunnis. No ma saan aru temast. No igav, aga kui poleks olnud kindel, ma olin kindel, et ta poleks mänginud. Näiteks eile jällegi õhtul meie vanem tütar vaatas mõned videot YouTube'is ja kui ta vaatab, tegelikult ta ei kuula isegi, sa võid kutsuda, ma ei tea, süüa, magada, ta ei kuula, sest ta nii vaatab sinna ekraanisse. Aga väikese tütrega me hakkasime raamatut lugema, kohe siin kõrval. Loeme lihtsalt raamatut, üks raamat, teine raamat ja siis ta pani pausele, tuli meie juurde, istus ja me lugesime kõik koos. Ja ma ei palunud, ma ei öelnud talle, pane kinni, me loeme raamatut. Miks sa istud seal? See ei ole normaalne. Üldiselt me ei keela nendel. Meil on lastel oma läpakas, oma iPadid, kõik olemas. Ja tegelikult me ei keela nende kasutamist, sest see ei vii kuhugi, see on selge. Ja sama sellegi, me lihtsalt vaatame, kui palju ta selle nutja seadmete aega kulutab. Kui me näeme, et vist on palju, siis me lihtsalt pakume alternatiivi. Näiteks Marina eile pakkuski, läks väiksema lapsega kõrval raamatut lugema. Aga kui sa võtad laua mängu, siis mitte keegi ei võtta selle nutja telefoni. See on viimane asi, jah. Sest see on igavuseks, jah? No jah. Kui igav, siis nad võtavad ja kasutavad. Meile lahutus juba, jah. Okei, võt see on minu lemmik, ma ei jõua kogu programmi läbida. Mitte nii ammu ma viisin läbi online kursus. Kursuse. Kursuse. Ümberpöördud klassirum. Ja mul oli rohkem kui 100 inimest seal kursuses. See kursus oli venekeelne, internetipõhine. Ja ma ei tea, no kolmas osa õpetajatest räägib sellest, et jah, võt 2 tundi mina proovisin. Me mängisime seda ümberpööratud klassiruumi, aga nüüd mul tegelikult on vaja ju jõuda minu programmi läbida. Saate aru, see on lihtsalt mäng. Okei, no 2 tundi me ei mängime. Tegelikult me räägime sellest, et see ümberpööratud klassiruum on selleks, et te saaksite läbida oma programmi. Jah, mitte vastupidi. Mängime mitte vastupidi, jah. Et okei, no mängime. Aga nüüd tõsiselt võtame, et jällegi mina jällegi nad ei usu, et see meetod nii-öelda töötab. No jah. Ma igal konverentsil, igal peole koosolekul räägin, kuidas ma ikkagi, ma väga põhjuselt ütlen, kuidas ma siin 4 aastat tagasi, kui ma olin koolis õpetaja 12. klassis, kuidas ma õpetasin kogu tõenäosus teoori ära niimoodi, et ma tahtli peale lahendan ühtegi ülesannet. Ma ei tuletanud ise ühtegi valemid, mitte midagi ma ei teinud ise. No ma loomulikult, ma tegin väga suure eeltöö ära. Mul oli veebipõhine keskkond, lapsed töötasid 3 nädalat rühmades, mina pidevalt monitoorisin, andisin need tagasisidet ja toetasin neid. Aga see on võimalik ja see töötab. Ja ma olen väga rahul nende õpilastega ja nende riigi eksimi tulemustega, mis sa tegid tookord. Et see töötab tegelikult. Aga sellega, nende meetoditega peab alustama loomulik altklassides. Et kui sa hakkad 11. klassis tegema ümberpöörd klassirumi või probleemipõhist õpet, siis sul võib ruugi see õnnestuda. Sest lapsed on ju, ütlevad, kuule õpetaja, see ei ole õpetamine, see on mingi kloonaad siin tegelikult. Ja sa teed meiega. Okei, ja siis viimane, et keegi peab selgeks tegema, kuidas need vahendid töötavad. Et te olete vist kuulnud sellest ka. Et tegelikult need uued vahendid tulevad ja tulevad juurde ja kui õpetaja tuleb kursusele, siis ta ütleb, noh, võt jah, ma ei teadnud, võt jälle, ma ei tea, 6 aja pärast või 2 kuude pärast. Et keegi peab uuesti tegema koolitus, et näidata, millised on uued vahendid on. No meie õpetajad on päris head usinad koolitustel käijad ka tegelikult. Jah, kus juures. Aga tegelikult... Sisuliselt ei ole väga palju asju muutunud. Ja see aeg on juba möödas, kui me ei rääkisime juba vahenditest, sest esiteks, kui sa liitud professionaalse kogukonnadega, seal jutt vahenditest kindlasti on. Meil toimuvad veebipõhised seminaarid, kus inimesed räägivad, kuidas need toimuvad. No lihtsalt liituge selle võrguga, ma ei tea, pange kuskile ennast kuidagi võrgu ja siis te leiate selle informatsiooni, ei pea füüsiliselt kuskile minna ja kulutama aega selle peale, et lihtsalt vaadata, kuidas mingid vahendid Ei, me oleme kindlad selles, et see õpetaja täiendkoolituse mudel, mis oli siiamaani, ta oli, töötas, aitäh, väga hea, aga me ei saa jätkata niimoodi. Ja ma siiralt loodan, et see õpetaja täiendkoolituse filosoofia idee kardinaalselt muutub
lähitulevikus. Ma siiralt loodan sellele. Ja ma tean, head, mul head kolleegid teevad tööd selle kallal ja loodan, et neil õnnestub see oma ideed ellu viia. Okei, aga tegelikult selleks, et need müüdid kaoksid, meil on vaja mõned fookused nihutama. Ja siis vaatame, millised fookused vaatame, need on. Ma arvan, vaatame põgusalt, et jällegi toetudes selle oma, ütleme, suhteliselt suurele, ütleme, selle experience'ile koostöös õpetajatega, ma võin öelda, et tegelikult asi ei olegi põhimõtteliselt väga palju nutiseadmes. Väga paljud on tegelikult valmis neid nutiseadmeid tunnis kasutama. Ja noh, meil ei ole ainult need õpetajad, kes keelavad neid nutiseadmete kasutamist, ütleme, kas loengus või tunnis. Aga tegelikult väga tihti kasutatakse neid nutiseadmeid ikkagi vana viisi. Ja sellepärast on väga tähtis algul nagu muuta see õpetaja lähenemine üldse õppimisele õpetamisele, et fookused peavad muutuma. Ja siis on need kõik need nutivahendid väga orgaaniliselt siis kohe sobituvad sinna õpetamispraktikasse. Ma olen selles kindel. Ja samas need nutiseadmed lihtsalt aitavad seda fookust muuta, nad toetavad seda. Et me hetkel on suureks probleemiks pikerdamine. Meie pakume, hakkame tegema koostööd. Ei keskendu pikerdamisele. Keskendume koostööle rühmades. Me ei keskendu kontrollile ja vaikusele tunnis ja õpetaja kuulamisele. Vaid paneme lapsed ise töötama ja õpetaja toetugu neid. Ja me pakume, et võtame selle tunni läbiviimise õpiku järgi ja liigume sealt õppisituatsiooni konstrueerimise poole ja reaaselu probleemide lahendamise juurde. See on kõigile teada, et vektor füüsikas ja vektor matemaatikas on kaks erinevat vektorit, mis oma vahel on midagi kuidagi seotud. Ja nii on väga paljus ainetes. See, mis toimub kunstis ja see, mis toimub ajaloost või kirjanduses, ei panda mitte mingil juhul kokku. Et minu mõelest õppetöö peakski algama ikkagi sellega, et on huvitavad probleemid, interdisciplinaarsed, et ei ole matemaatikat, füüsikat, keemikud. No, ta on olemas koolis, aga siis tundi ei pea olema minu mõelest. Sellist tundi ei pea olema. Ja tegelikult kontrollis siin Liis mainis ka, jah? Et õpetajatel kohe tekib selline, ma ei tea, kaos, kui tunnis õpilased räägivad, käivad, midagi teevad, tegutsevad iseseisvalt. Et kui tegelikult see fokus on nihutatud siia, et tegelikult ta peab lihtsalt toetama, ta ei pea kontrollima, ta ei pea vaikust ja distsipliini hoidma. Ja see fokus siin peab nihutama kõigepealt siin ikka peas. Siis sellega enam probleeme ei ole. Ja siis enam ei teki probleemi ümberpäevatud klassiruumi praktikasse, no, ütleme, elluviimisega, selle ideega. See on tunduvalt lihtsam, kui sa arvad, mille jaoks sa seda teed. Et aine sisu on vahend. Et sa ei pea rääkima, vaid sa pead toetama nende huvi ja konstrueerima õppisituatsiooni. Et tund peab algama mitte tunni teemaga, tahvli teema, et nagu on meil traditsiooniliselt. Tunni teema tahvlil, kuubel paremal, kodused üleselt ka juba kirjas ja alustame tunniga. Ei. Mina alustasin tundi viimased aastat koolis lihtsalt probleemiga, näiteks. Ja ma vahest väga tihti teen niimoodi. Laip leiti 11.30, laiba temperatuur oli 35.5, toa temperatuur oli 20, mis kell ohver tapeti. Vaat niimoodi alustame meie. Vaat see on huvitav. Ja nad otsivad üles mingi Newtoni seaduse. Nad saavad, see tundub, et keeruline, aga esimene kursus lahendab selle vabalt ära. Ja see inimene, kes on ükskord elus näinud tuletist 11. klassis ja integraali ükskord 12. klassis, lahendab selle probleemi ära. Ja see, aga noh, seda meil ei ole koolis ju. Loomulikult õppimine peab igal pool toimuma, kindlasti. Et ma arvan, siin ei ole mitte midagi, võibolla ei ole midagi saada isegi. Valukoht on kodutöö, see on tõesti valukoht. Ja. Et siis tegelikult see kaks tegemata koodutöö eest me võiksime tegelikult nihutada siia poole, et see, et koodutöö jäi tegemata, räägib võib-olla probleemidest ja võib-olla lihtsalt on vaja toetada, kuidagi aidata, mitte kasutada seda kui... Oi. Ei ole hullu. Tegelikult meil aeg on vähe ka. Okay. Ja mul on 10% ja siin hea kolleeg. Kas me ei lähe tagasi? Tuleme siia. Ma arvan, see on kõik, kui me selge. Okay. Et M-vahendid ei ole keelatud.
et kõik huvitavad äpid ei ole mängimiseks. Läbi nende saabki õppida. Ja õppivahed on ka õppede loomulik osa. Me peame näitama õpilastele, kuidas neid kasutada oma professionaalses, ütleme, töös varengus. Kuidas need abil õppida, kuidas need abil tööd teha? Ma mõtlesin, et ma tahaksin väga selle learning appsi ka huudi kohta öelda, et tegelikult need vahendid mulle väga meeldivad ja ma väga õpetajatele need rekomendeerin ja ütlen, et nii hästi toetavad, võib kasutada kui kujundava hindamise vahendid. Ja siis pärast õpetajad ütlevad, no võt, meil on selle kolmanda verandi lõpus viimane tund on nii ja näe, siis me mängime. Võt siis ma kohe, mul ma ei tea, ma nii solvun selle peale, et mu nii kahju, tegelikult iga päev on vaja need kasutada. Need on need vahendid, mis toetavad ja läbi mängu saab õppida ja töötada õppilastega. See ei ole mäng. Lasteks on see mäng, aga meil on see taga ja oma mõte. Nemad mängivad. Mina kasutan Kahooti oma tudengitega siin samas, kas või tehnikülikoolis. Kahekordse intervalli juures, kui me mängisime seda ja oligi 15 ülesannet ja 15 ülesannet juures oligi kõik õige. Oligi kõik õige, algul oli pooled valed, siis pasapis ja rahvas õppis selle käigus. Võibolla ongi nüüd, me räägime muutustest. Me väga palju tõime teile põhjused, miks võiks midagi muuta. Ja kes peaks muutuma? Kõik peaksid muutuma. Õpetajad, õppejõud, nende ülemused. Lapsevanemad kõige tähtsam. Ja siin ongi me nüüd valida, kas me oleme need muutuste ohvrid või me oleme muutuste peremehed. Ja kõik sellest sõltubki see, kuhu sa selle koma paned. Meie paneksime ikka koma sinna, et me peame muutuma. Me ei saa, ei tohi töötada vanaviisi. See on ju, sellest sõltub meie riigi tulevik. Ja me täname teid. Kõik. No nii, tänan. Millega tänab lahus. Ma alustan interneti kaudu saabunud küsimusega nimelt, kuidas praegused õpetajad saaksid üleöö muutuda innovatsiooni kandvateks õpetajateks? Me oleme teinud väga palju koolitusi ja me oleme töötanud õpetajatega ka, ütleme, 7 aastat tagasi, kui ma alles tulin ülikooli. See ei käi üleöö. See on pikaajaline protsess, koostöö ja ülikoolid on selliseks koostööks täitsa valmis. Ja on selge ka, et kui sa hakkad õpetajatega töötama, tihedalt koostööd tegema, siis need muutused on tulemas. Aga jällegi, kui sa lõpetad selle koostöö, siis mingi hetk jällegi need muutused tõmbavad tagasi. Ja tegelikult see ei käi üleöö tegelikult. Sellist retsepti kohe hopp niimoodi ei ole. Aga kindlasti ülikoolid töötavad selles suunas. No nii, alustame siis küsimustega auditoriumist. Palun. Tänan väga huvitava ettekande eest, et mul on siin ka paar sellist tähelepanekud, et kui te tõite seal välja see 2 pilti, siis mina nägin seal väga suurt muutust. Et esimeses klassiruumis oli informatsioon ja teises, vastupidi esimeses klassiruumis, ei olnud informatsiooni ja teises oli väga suur informatsioon. Teine on see, et ümberpööratud klassiruumi metoodika, et näen ka väikest ohukohta. Et kui mina tööpäeva lõpetan 16:00, siis ma võin tegeleda sellega, millega ma tahan, aga õpilane läheb koju, tal on 3 aines ümberpööratud klassiruumi metoodikat kasutatud ja tal hakkab suur töö. Ja kolmas tähelepanek võib olla see, et kas meil täna on selliseid kõitvaid ümberpööratud klassiruumi õppematerjale, mis võib olla kutsuvad seda metoodikat kasutama. Aitäh. Okei. Tegelikult väga hea, ma kohe selle teise küsimuse juurde lähen. Väga hea küsimus. Ja kui näiteks, mina räägin sellest ümberpöördus klassiruumist ja meie Jüriga räägime õpetajatele, sest meie alustame tegelikult sellega, et selleks on erinevad stsenaariumid on olemas. Et selleks, et läbi viia ümberpööratud klassiruumi, erinevad stsenaariumid peavad olema. Ja tõesti on selline oht, et kui kõik õpetajad nüüd otsustavad, et nad teevad ümberpööratud klassiruumi ja need lapsed lähevad pärast koju ja ma ei tea, 6 tundi järjest nad siis peavad need videosid vaatama. Marina, aga see video ei ole ju 45 minut. No isegi näiteks, ma ei tea, füüsik paneb, matemaatik paneb, ma ei tea, geograafia õpetaja paneb. Ma just, et kõik paneb ühel päeval. Üldse võiks olla niimoodi, et nagu ma ütlesin, et me integreerime erinevad ained, siis ongi üks video ainult.
Okei, see on esimene stsenaarium. Näiteks teine stsenaarium on selline, et kui õpilased ei hakka koodus need videosid vaatama, siis äkki me proovime töötama täpselt saama nendega tunnis. Ega nad ei pea tingimata koodus seda vaadata. Las nad lähevad raamatukokku, vaatavad seal videot, pärast tulevad tundi ja esitavad teile küsimusi. Nad võivad, ma ei tea, te võite tunnis niimoodi õppetöö korraldada, et nad 10, 5 või 7 minutit vaatavad kõik koos videot. Pärast, ma ei tea, teevad mingi löningkapsi, pärast esitavad küsimused, arutlevad õpetajadega, töötavad edasi töölehega. Ma ei arva, et see tingimata koodus peab olema. Ma ei arva. Marina, jah, Marina, see on väga huvitav idee loomulikult. See on põhimõtteliselt ümberpööratu õppimine põhimõtteliselt. Õppimine, jah. Aga asja mõtlen selles, et no, kui ma vaatan oma lapse pealt, siis eelmine aasta ka. Eelmine aasta küll oli tal kodutöö maht, oli ikka väga tappev, ausalt öeldes. Ega me väga tihti midagi muud ei teinudki. Et, ja ma ei saa aru, et hetkel juba on kodutöö maht päris suur. Ma ei tea, võibolla mõnes koolis ei ole. Aga meil oli eelmine aasta küll väga suur. Kell 6 hakkas tegema kell 10. Ja mul vennapoeg sama 4. klassisega teises koolis samamoodi. Kui ma iga õhtu, kui ma helistan vennale, siis nemad tälle kodutööd teevad. Iga õht on niimoodi umbes tegelikult. Mm-hmm. Nii et see kodutöö maht praegu seda ketkel ka, ei, ta ei ole väiksem ju. Mm-hmm. Aga kui me anname lastele 3 videot vaadata ja sinna iga video, selle 5-minutilise video juurde paneme ühe küsimuse või paneme väikse testi, learning apps näiteks. Ma ei näe selles probleemi, et see mingi maht peaks nüüd meeletult kasvama. No nii, meid hakkab jälle aeg pitsitama natuke. Heiki tahab siin midagi küsida. Aga paar küsimust ehk veel. Veiko Kõrm Vormsilt. Tegelikult ma ei tahagi küsida, vaid ma tahtsin sellele samale küsimusele võib-olla aidata natuke vastata. Selle võrra, mida täna õpetaja loeb loengut, tegelikult koolipäev läheb siis lühemaks. Ehk ta ei tee 45 minutit või mis iganes see tunni või koosolemise pikkus on, see ei pea ole enam nii pikk, kui laps on selle teemaga tutunud. Kuskil raamatukogus, kodus, trammis, bussipeatuses, kus iganes on ta seda vaadanud, siis see koolipäev, see kontaktaeg, istumine koolis jääb ju palju lühemaks. Just nii. Ja, väga õige. Nii ongi. Ja tegelikult lapse vanemate kohta äkki ma kiiresti ütlen. Mäletate, eelmine küsimus oli, et kuidas lapse vanematele teha selgeks, mis on ümberpööratud klassirum ja mis see tähendab, et nüüd õpetaja näiteks tunnis ei selgita. Ja ei räägi. Jällegi Facebookis ma keegi kolleegides kirjutas, ma lugesin oma Facebooki lehel, et jällegi viienda klassi vanemad hakkasid nagu vaidlema ja öelda sellised, et no, kuidas see on imelik, et laps tuleb koodus ja näiteks temal kodu ja temal konspekt puudub. Et kuidas on võimalik. Ja mis ta tegi? Ta tegi lapse vanemate koosoleku. Ja viis läbi ja ta töötas nendega täpselt saama, nii nagu tema töötas oma õppelastega. Ja siis lõpus ta küsis, võt nüüd mõelge, mida te omandasite, millised oskused, teadmised, pädevused. Ja peale seda lapse vanemad enam ei küsi midagi. Põhimõtteliselt tegi ühe lastavate koosoleku tegi, aga ümberpöötud klassi stiilis nagu põhimõtteliselt. Jah, nad seal mängisid QR-koodidega, täitsid kõik üles, ise uurisid eelnevalt midagi. No on ikka nagu, kui sa käib selle ümberpöötud klassi puhul. Ja siis nad saate aru, mis see tähendab. Jüri ja Marina, ma pavandan, et teeme ühe hästi kiire küsimuse. Meil aeg tõepoolest pitsitab. Jah. Mul hakkab 2 minuti pärast loeng tegelikult siin kõrval. Tudengi tootavad, mis mind juba. Just a question. I suppose that if we want to change the time and the space of the school and we decide to go in this direction, I think we cannot speak about classroom because the classroom is the theater of teaching. I think we must design a different environment at the school level. It's mandatory for me. See oli kommentaar. I'm very sorry, I didn't hear the first part of your question. Äkki Peeter, sa saad öelda lühidalt. Tõesti, ma ei kuulnud esimest osa, sorry. See oli kommentaar, see ei nõuaga vastust. Ja see oli lihtsalt kommentaar. Okei, sorry. Mm-hmm. Mis oli kuulnud algust, jah? Ma saan aru, et Jüri, sa lähed loingule või? Sa lähed praegu loingule või? Jah, mul on aga Marina jääb siia. Ei, ma lähen ka, mul ka loen. Aga ära mine. Jah, tudengid ootavad mind, väga huvitavad inimesed. Mulle väga meeldivad noored, nad ei ole hukas, nagu öeldakse. väga huvitavad. Ja, nad võib-olla ei oska teha sellised asju, mida oskasin 96. aastal teha. Neil võib-olla tõesti ei ole sellist võimet pähe õppida sellises mahus tekste, nagu minul oli kunagi.
aga nad kindlasti oskavad midagi muud teha paremini kui mina. Minu lapsed on kindlasti andekamad kui minu. Aga jätkame seda diskussiooni virtuaalselt. Jah. Okei, aitäh. Okei, täname.